تهلك قرنصنا brucellose حلم المالطيه استعرفت. C'est une maladie qui a touché محسوب plus de 50% le cheptel ينو. يسقيد الخسارة تمقرانت، الخسارة يعني inimaginable parce que c'est des chèvres de valeur laitière, en même temps à l'amélioration génétique. ساعة 43 chèvres à l'abattage، القيمة تمقرانت. يعني je suis vraiment touché، يعني الخسارة الخسارة الخسارة. يقدر الضرب في اللي نشتاقي يعني كلمست وفريد. قاعد يخمم les analyses كان باش نديكوفري بلي الا الهلاك كاع. J'ai alerté à plusieurs reprises اللي ندير سنديري ندير في الشغل كاع في la maladie كاع. شعبة المعيزة كاع elle est en danger. C'est des chèvres porteurs sains. وتولي ضرر عليك في لاست حسب ما تخمض les analyses، ما تخمض les dépistages باش تعلم الطاقة نا البوكاكي عليك نا عليك. راه المالي غاديك من les autres ولاية يتوشي عليك la brucellose كاع، donc c'est un risque. ندير نداء لوزير الفلاحة والتنمية الريفية، ils vont prendre mon cas en charge. Je voulais vraiment une indemnisation qui va me permettre de continuer ce travail-là parce que c'est un travail que j'admire ونحب بزاف.